Sara tale ga na vuku ni gade voli ena noda vanua ena kena mai marautaki na Siga ni Sucu vata kei na tawase ni yabaki. E sa gole na vanua ni vinaka levu ni na marautaki tiko na mai gade voli ena noda vanua ka vakabibi ena vuku ni mai sota tu vakaveiwekani. Ia na nodaru serekali namaki, na kena e vola tale ga o Mister Tawake. Baca Kuita Lasu. Ni bula ni mata vinaka mai na lewe i Viti, e dua na serekali lekaleka se baci mai vulici. Noqu dodomo au karona tu me qau idivi, qai mai suruta tu na vosi na kena itinitini. Bati ni gaunisala au duri tu me waraka na lori. Takoso vu ni turaga ena vanua vata ga oqori. Nomu iyabeyabe beka kabani e vu ni noqu tacori. Kuria ni siwati au beka na iboi ni nomu kaloni. Nodaru veikilai e sa bucini ka teivaki sara ga e kea. Ciriawa o Tailevu ni siga, nomu yanuyanu o Qoma. Bula vinaka i Satai, na yacamuni e rawa niu kila, saumi mai noqu taro ena Baca Kuita Lasu wale ga. Au a veivakuwai toka ena itovo ni nodaru veikilai. Dina mada ni wasika lotu yani ena kemu irairai. Ko gadreva na yacaqu, ka kaya ni o sa dodomo mai, ra kaya na qase, ni o mai kereliti, moto, vata kei na waiwai. Veivosaki daru a cakava e sega soti sara ni balavu. Na vuvale sa duri, ka vaka wale ga e siri na sako. Veidinadinati au a solia kina na dina ni lomaqu, edai sa matalia tu ni sa balolo ni vakanananu. Kemu itukuni kece au mai rogoca kau karona matua. Nomu cakacaka kei na kemu idivi taucoko ko mai tukuna. Qori na ivadigaga ko biuta mai ena nomu vunitaka matua. Ko ka buluta tu na nomu dina ena ibulubulu boro vulavula. Dua na mataka au yadra ni sa taqiri na talevoni. Isa na itaukei dina ni utomu e sa vakasaqarai iko voli. Vakatataro matua mai me baleta nodaru veidomoni. Vosoti au karua niu gunu wale ena nomu kisimoli. Noqu veivosoti au sa cavuta yani ena domo ni tagi. Niu sa mai okati iko tu karua ena neirau veidinadinati. Au a rai sara la ni mai nakita me mai vaqo ena kena inaki. Noqu cala ga karua niu mai silima tu na gaunidali. Isa Roko Tai, nomu gadi tarava mo lako mai vakabeka. Se na ivosavosa nodra na qase me na dui kauta na keda. Ko nanuma me caudre tiko na buka e ulavi voleka. Vosota Tai, that's Nailega, keitou warai ni dau taleva. Na iloloma sa vuyawa yani vei iko marama mataqali, vinaka na italanoa ko mai cavuta toka vakaveiwali. Vakanuinui ni o na kele donu ena nomu toba ni vakawati, vosota ni lekaleka wale, kecau ni gau sa loloma yani. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na mataka vinaka nikua, na nodaru serekali namaki. Vola na nomu serekali, qai email taka ga mai vei au, maria@vtfm.com.fj. Moniti kei na Vakaraubuka, veimama ni ciwa, qai dau nanamaki tiko mai kina ena kena rogoci ka rawa tale ga ni o na qai rogoca.